Пичи Пурга ёросысь Эдэй яке Бобья-Уча гуртын но гажало искусствоез. Клубын ужась ӧнерчиос котькудӥзлы сюлэмзыя уж шедьто: егитъёсызлы но, арлыдоосызлы но, воргоронъёсызлы но, нылкышноосызлы но. Ярато бобья-учаос кырӟаны но, эктыны но, серекъятыны но. Тани кык ар талэсь азьло та гуртын кылдӥз «Тыпыр-тапыр» нимо группа. Табере асьмелэн шаерамы вань удмурт кылын шоккетӥсь КВН группамы но. Ну, «Тыпыр-тапыр» кылдӥз ке алигес гинэ, шуом, кык ар талэсь азьло. Нош кык ар ортчыса, 18-тӥ арын 50 арзэ тырмытоз одӥгез вашкалаез но кема улӥсез гурт клубазы коллектив «Тугоко». Калык театр. Кызьы улэ та театр туннэ, кыӵе малпанъёссы соослэн, мар сярысь сюлмаськонъёссы, ӝоген тодомы куноосмылэсь. Салам, ваньдылы салам, Нашут! Нош кытын таӵе именинницамы? Со ӝоген вуоз. Илья Петрович, куноосыз шулдырты ай, медаз мӧзме. Яралоз! Уг чидаськы витьыны, мӧзмыт витьыны. Уд мӧзме, Алена Михайловна. Ойдолэ, егитъёс, Тамара Михайловналэсь яратоно кырӟанзэ дасяломы. О, давай, давай, давай. Кутскы. Ленин комсомол премилэн лауреатэз, элькун фестивальёсын трос пол вормисез «Тугоко» калык театр кылдӥз 1968-тӥ арын. Туннэ но Пичи Пурга ёросысь Бобья-Уча гуртысь театр калыкез понна синмаськымон коллектив. Гуртысьтызы огшоры ужасьёс вутто учкисьёссы понна паймымон выжыкыл дуннеез. Театрлэн трос вормонъёсыз но. Валтӥсез луиз кунамы ортчем Вичуга карын калык театръёс куспын вожвылъяськон, со вал 2014-тӥ арын. 16 коллективъёс пӧлын кыкез гинэ, удмуртъёс но осетинъёс, возьматӥзы жюрилы ас кылынызы пуктэм спектакльёсты. Удмуртъёс вормизы. «Сизьым тусьты, сизьым пуньы» спектакль фестивальын одӥгез яркыт усьтон луиз. Туннэ ми дорын куноын «Тугоко» театрлэн кивалтӥсез Филипп Яковлев но солэн кузпалыз, озьы ик юрттӥсез, озьы ик валтӥсь актриса Ольга Яковлева. Ӟечбуресь, эшъёс. Ӟечбуресь. Филипп Александрович, ну, тӥ кивалтӥсез бере, кызьы шуо, по старшинству тӥледлы юан сётом дыр. Тӥ театре асьтэос лыктӥды 79-тӥ арын, артист луыса. 79 арын, озьы. Армиысь бертэм берам ик монэ кыскизы, шуод ини, театре. Ну, аслам но мылкыды вал. Вот кутски ветлыны 79-тӥ арын. 90-тӥ арын собере тӥледлы оскизы ини асьтэлы кивалтӥсь луыны. Нокинлы кутскыны вал. Отын кыӵе ке вис луиз? Нокинлы кутскыны вал, Митрофанов Анатолий Андреевич ветлэ ке вал ми доры. Солэн ветлэмез ӧз поты ни. Вот, нокинлы кутскыны. А театрез быдтыны жаль. А театрез быдтыны жаль, конечно. Вот, 90-тӥ арын мон ачим кутски. Мылкыдды луыса тӥ мынӥды театре, шуиськоды, со мылкыд вылын гинэ уг возиськы дыр театр, ведь кыӵе ке но быгатонлыкъёс, тодонъёс кулэ. Кызьы, кытысь, кин валэктӥсез вал? Кытысь басьтӥды тодонъёс? Ну, милемыз туж зол дышетӥз, конечно, Анатолий Андреевич Митрофанов. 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 Ми доры ветлэ вал бере. Вот, туж зол дышетӥз со милемыз. Озьы лэсьты, тазьы лэсьты. О, кызьы но Мар ай каре вал со, шудыса сямен вера, лэсьты, манет сёто, шуэ вал. Пиналъёсын сямен ведь. Озьы, о. Ну, собере инкуазен сюдэм кыӵе ке шӧдон но, быгатонлык но вань дыр, о. Сотык ӧй ветлысалды сомында ар ӵоже? Вань кадь. Ага. А кин тӥледыз ӧтиз отчы театре? Милям вал режиссёрмы соку Леонтьев Николай Иванович. Асьме гуртысь ик. Со монэ кыскыса кадь. Школаын дышетскыку ик мынам мылкыды вал ини. Но возьдаськеменым мон сцена вылэ уг потаськы вал. Ага. Огпол гинэ потай, возьдаськыса мупыр виясько вал. Али дӥсьтонды. А сэре кызьы валады, быгатоды шуыса, кызьы оскиды асьтэлы? Армия со армия ини, армия бере адями воштӥське, воштӥське. Мар ай гес луэ ини со, кызьы ай сое вераны удмурт кылын. Дӥсьтӥсьгес. Дӥсьтӥсьгес. Аслыз оскисьгес. Аслыз оскисьгес, о. Вот кышномуртъёслы но армие ветлоно вылэм малы, о. Ӵок ини ай. Израильын ветлом ук. Ӵок ини ай ук. Нош тӥ, Ольга Алексеевна. Кышномуртъёслэн роддомзы вань. Нош тӥ, Ольга Алексеевна, кызьы театре вуиды? 79 арын мон тоже быдтӥ библиотечное отделениез. Собере ми кузпалъяським 79 арын. Нош январе ини ми, кузпалъёс, егит кузпалъёс, сьӧрам со клубе ӧтьылыны кутскиз монэ. Ага. Мынам солэн анаез, конечно, туж лэземез уг поты вал монэ, сьӧраз ик. Сомында уж гуртын, киуж но кӧня ужано. Ага. Нылъёс будо, нылъёслы но мар ке но дасяно, пирдан кадьёс. Шуэ вал, ой, шуэ вал но. Номырен уг тодӥськы, мынод мон сьӧры, шуэ вал та Филипп. Ага. И сэрет ни озьы мон ветлыны кутскыса, кызьы пе рольтэк кельтод тӥледыз, Николай Иванович тоже мыным роль сётӥз. Нош ваньмызлы, мылкыд карисьёслы, рольёс сюро вал-а? Ог вакытэ ведь со гуртъёсысь театръёс, калык театръёс ведь туж сыӵе паськыт валмемын вал, туж соос даноесь вал. Калыклэн но мылкыдыз вал. Ваньмызлы сюро вал. Туж трос калык ветлэмын милям Бобья-Уча калык театрамы. Туж трос калык, ми шуиськом, одӥг куиньмос люкетэз ваньмыз вал артистъёс. Бобья-Уча. Бобья-Уча гуртысь гинэ. Гуртысь гинэ, о. Ну, тунсыко вал дыр улон, о, гуртын. Туж. Ми егит дыръя, туж егит калык трос вал, соку колхозысь ӧз кошкылэ ни, малы ке шуоно, политика но сыӵе вал, о ведь, егитъёсты кыскыны турттӥзы колхоз уже. И вот соин ик колхозэ ветлӥсьёс но, интеллигенция но мылысь-кыдысь пыриськизы самодеятельносте. Кырӟаны но ветлӥськом вал, хор но вал, ансамбль но вал. Соос даже егитъёс инструментъёсын но шудыны быгато вал. Сыӵе вакытэ но ми эктӥськом вал, дискотекамы милям луэ вал. Вокально-инструментальный ансамбльмы вал. Ударникын шудӥ. И вот театр соку туж бадӟым данэз соку солэн вал. Малы ке шуоно, вань егит калыклэн ассэ кужымзэ оскалтэмез потыны кутске. И вот ми но со радэ ик пыримы тӥни. Ну вот, Ольга Алексеевна, тӥ библиотекаын ортчытӥды нуназеостэс, нош тӥ кытын ортчытъяськоды, ортчытъяды? Мон колхозын шофёр луыса ужасько вал соку. Али? Али режиссёр. 90 арысен. Пырак со ужды ни тӥляд. Пырак уже со мынам табере. Со 90 арын кутским. 90 арын ведь туж секыт вакытъёс вал, веранэз ӧвӧл ни гуртысь театръёс сярысь, татын городын но пытсаськизы калык театръёс. А кызьы тӥ быгатӥды утьыны? Мар бордын возиськиз тӥляд со энтузиазмды, шуод-а, мар-а? Утьыны, тани ук, сыӵе артистъёслэсь ик мар ай каре ни со. Потэ, а? Мылкыдзы, адямилэн мылкыдыз вань. Мон ведь тазьы кисьтӥзы ваньзэ кыскыса уг вайиськы соосты. Коньдон понна соос уг ветло. Коньдон понна уг ветло соос, коньдон уг тыро соослы. Вот адямилэн мылкыдыз вань. Озьы ик ми ӧм быдтэ театрмес. 90 арын ветлӥсез трос вал ай милям. Учкыны лыкто-а? Али нош, туннэ нуналлы? Туннэ нуналлы воксё сизьым козясь на ӧвӧл ни. А маин герӟаськемын? Театрлы мылкыдзы куашказ яке марлы? Тӥляд ведь отын трос, клубады трос коллективъёс, кытчы егитъёс но ветло. Нылпи садын но ужаськоды, ну, пичиослэн коллективъёссы вань, школаын но. Пиналъёсты уг луы ни кыскыны театре. Уг лыкто ни театре. Серемес учырез мынам вераме потэ. Егит пиез куриз вал, со милям гуртамы ужаны кутскыса, армиысь только что вуэмын, и вот со юан сётыса, Филипп, шуэм, со шуэм: «Нош кӧня уксё тырод?» Вот. Али егитъёс, егитъёс асьмеын озьы будэмын ни табере. Дунлыкъёс воштӥськизы. Ну, театрын, театре ветлон со огшоры гинэ ӧвӧл ук, отын сомында ужаны кулэ. Ма, кырӟаны но трос ужаны кулэ дыр но, но театрын эшшо вань сюлэмез сётыса, адямиез оскытыны кулэ, тон сыӵе шуыса. Но вань сыӵе учыръёс, куддыръя оско. А малы собере ветлӥськоды? Мар со сётэ иське со понна, со интыяз? А тодӥськоды-а, репетициосын жадёно дыр, акыльтоно куддыръя, ӧскем потымон ик дышетоно, дышетоно ролез, а сцена вылэ потӥськод дышетэм ролен, и тон уже пыриськод ни ӧраз ролен. И шӧдӥськод зрителен, кыӵе ке синйыс нюжаос кылдо кадь ваче. Ага. Зритель тонэ уже валаны кутске, и солэн шокамезъя ик уже валано ини. Ну, куддыръя туж матын луэ зритель, пуконъёссы, о ведь, соку даже шокамъёссы шӧдӥське ини, ымныръёссы адӟиськыны кутско. Ну, ми ымныр шоразы, конечно, учкытэк туртӥськом. Но дырын-дырын синпумын ке но адӟиське, синкылизэс-а ӵушалтозы, серемзы-а потоз, со милям уже поддержка луэ, и со понна ик милям, конечно, мынэмы потэ. Туж мылкыдо ветлӥськом собере. А тӥ озьы быгатӥськоды калыкез, адямиез, о ведь. Ну вот, озьы вырӟытӥськом ке, ну, янгышъёсмы но луыло, соку туж асьмелэн кӧт ӝожмы, асьме вылэ вожмы но потэ, и соку, ой, одно ик шудоно на ай, и соку возьматоно, кызьы тон шудыны быгатӥськод. Сэре ӵем-а потаськоды учкисьёсты азе? Ӵем потаськом, ми арлы быдэ 24-30 пала но ветлӥськом. Озьы но луэ. Гуртъёстӥ. Ольга Алексеевна, кыӵе рольёс тӥледлы сюлэмдыя, мылкыддыягес вал, кудъёсыз востэмесь, яке героиняос, яке дӥсьтӥсесь, сыӵе чырткемесь, чупресэсь? Ну, мыным рольёсы тросэз кельшылӥзы. Тани Никвлад Самсонов кудзэ милемлы ӵектӥз, кык пьесаезъя со спектакль пуктӥз милемыз, и ми шудӥм одӥгзэ спектаклез, «Пиртэш кизилиос» со вал. Мыным отын главный роль сётӥз вал со, режиссёрен ӵош. И тани та режиссёрен, о. Та режиссёрен ӵош. Тӥ поблад усётӥськоды-а озьы валтӥсь роль, яке? Со ачизгес но учкиз вал. Кин кызьы шудыны быгатэ. Со ачизгес, ачиз но учкиз вал, со ачиз чуть ли режиссёр интыын ӧй вал. Никвлад Самсонов. О, и собере со ми кык кузя шудӥм со ролез. Но ми республиканский конкурсын шудэм бере, ми отын нырысетӥ инты басьтӥм со спектаклен. А мынам роле лучшая женская роль шуыса диплом сётӥзы соку. Со роле туж яраз мыным, но отын со востэмгес кышномуртэ мон шудӥ, дышетӥсь луыса, о, дышетӥсь луыса. А нош кыкетӥ роле мынам вал «Шунянъёс» спектакль ми пуктӥм, солэн пьесаезъя, Никвлад Самсоновлэн пьесаезъя. И вот мыным отын роль сюриз, укылтэм нылашлэн ролез. Со сыӵе йӧнтэмгес ик возе вал ассэ, одӥг пол тани сыӵе учыр мыным тумошо потӥз. Ми мынӥм мамайлэн гуртаз со спектаклез пуктыны. А кыӵе гуртэ? Мельниково гуртын со вал, Удмурт Пычас шуиське удмурт кылын. И вот Можга ёросын. И вот со милемыз сюдӥз но, утялтӥз но, ни кунояз милемыз, компот маке мында ваем, пыжиськыса ваем. И вот учке ми со спектакльмес, пыриз ук спектакль бырем бере, ми кытын уже дӥсяськиськом ни, ымныръёсмес утялтӥськом. Ӵашйыса ик пыре: «Тон мар дауртӥськод, малы сыӵе роле шудӥськод, татын тонэ уг тодо. Тонэ кожалозы, тон сыӵе шуыса, йӧнтэм возиськод астэ шуыса». Мон пе кожасько, тынад картэд режиссёр бере, туж умой рольёсты гинэ сётка. А сыӵе роль пе шудэтэд со тонэ, шуэ. Таре нокин но номыр но уг вазьы, чалак луиз сыӵе, раздевалкаын кышкаса кадь, о, но со куаразэ, конечно, будэтса ик со зол вераськиз милемын. Ӵаш поттыса ик. Собере одӥг кышномурт гинэ, эшез Мельниковоысь ик, шуэ: «Ма, быгатӥз кадь ук», шуэ, собере. «Ма сыӵе роль шудоно вал-а?» шуса, шоразы шокиськиз на ай. Ма, кыӵе со пӧсекъяса пукиз дыр ни, о ведь. Пӧсекъяса ик пукем вылэм, тон пе кулэ, если мон доры пе куное пе лыктӥськод ке, тон пе кулэ мон вӧзын пукыны, и собере пе валэктыны, кин кыӵе ролез шудэ. Отчёт лэсьтоды азьло. Отчёт лэсьтыны, о, валтыса пе пукыны кулэ тон мон вӧзын. А тон отын пе шудӥськод, эшшо сыӵе йӧнтэмзэ шудӥськод. Со быдӟа кыл вераз. А, нош тӥляд сыӵе учыръёсты вал-а, куке анай-атайды озьы ик оскизы, оскизы но тышкаськизы тӥледыз, малы сыӵе характерды шуыса? Спектакль учкыны бон мынам мемее гинэ ветлэ вал. Мынам сямыз ик ӧй вал озьы. Вала вал театрез. Вала, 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 мар-а, ну, ноку но кесяськемез но ӧвӧл. Мемеймы милям туж шумпотэ вал. Ушъямез но ӧвӧл, кесяськемез но ӧвӧл. Театре ветлӥськом шуыса ини. А нырысь уг лэзьы вал ук? Нырысь уг лэзьы вал, а собере уже кызьы озьы уд шуды кадь потэ ини солы вал. Ну, нимаз но улыны но кутским ни, корка лэсьтӥм, о ведь, пиналъёсмы вордскизы. И вот, и ветлэмъя, ветлэмъя, со уже мукет сямен уг но учкы ни вал, ми кыкнамы но шудыны кулэ, а вӧзамы эшшо ӧтиськиз на сузэрмы. Со но шудӥз на ай. Филипплэн сузэрез, со сэрэ данъяськыны кутскиз ни, пиналъёсыз быгато шуыса. Ну, мон валай, тани али но шудэ, шуиды, тӥляд со семейный театрды. Кинъёс отын, Филипп Яковлевъёс да мукет фамилиос вань-а Яковлевъёс сяна? Вань, вань. Вань-а? Тани основной костяк, ӟуч сямен вераса, кызьы со удмурт сямен верано ай. Ну, инъетэз, шор сюлмыз. Шор сюлмыз театрлэн, кема ветлэм адямиос ини. Ольга Яковлева, Галина Зотова, Людмила Зотова. Галина Николаева. Галина Николаева, со сузэре мынам, о. Надежда Васильева, Светлана Пантелеева но асьмеын ӵош ветлэмын. Озьы. Трос аръёс ӵоже. А воргоронъёс? Воргорон одӥг гинэ мар-а? Воргоронъёс. Туэ понна воргоронъёсмы ӧвӧл. Туэ понна ӧвӧл. Кылем арын ветлӥз вал Иванов Сергей, ветлӥз кылем арын понна, тани пиналгес, пинал мар ке вал ай. А табере воргоронъёсты асьтэос-а мар-а шудоды? Ми воргоронъёсты, конечно, ум шудӥське. Но тани режиссёр шуиз ни вал, соос пьесаос быръе сыӵезэ, кытын шудо рольёсты кышномуртъёс. Озьы луэ. Вань сыӵе пьесаос но. Умой, тунсыко пьеса луиз ке, юромо рольлы шуыса ӧтьыны быгатоды дыр ук тӥ гуртысьтыды воргоронъёсты, тодӥськоды, лыятны шедьтоды дыр кыл. Туж умой, кельшымон пьеса шедьтысал ке, быгатысал, туртысал кызьы ке но. Туж бадӟым тау луэ туннэ лыктэмдылы, мон сӥзьысал, театрды мед улоз, егитъёс мед лыктозы. А кык ар ортчыса ведь тӥляд 50 ар луэ, а, театрдылы, тугоколы. 18 арын. Вот, 50 ардэс 50 артистъёсын пумитано мед луоды. Озьы мед луоз вал. Тау, тау. Туж оскемме вераме потэ, театр ноку но уз быры шуыса, огъя театр но, тӥляд театрды но, гуртысьтыды, тани егитъёс али кошко шуиськоды, ой ведь, куке но вуоз сыӵе вакыт, куке колхозын ужам понна туж трос коньдон тырозы но, адямиос шумпотыса кылёзы гуртэ но, шумпотыса вамыштозы театръёсы но, мукет коллективъёсы но. Вот сыӵе зарни вакыт ӝог мед вуоз шуыса сӥзем потэ. Тау. Тау. Егитъёс мед кыстӥськозы сьӧрады, но арлыдазы вуэм адямиос но, муртъёс но мед ваньмон дырзэс тунсыко ортчытыны быгатозы тӥледын ӵош, та театре ик лыктыса но, оло.